Уе хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры та ис ӕрвылсабат куыд вӕййы, афтӕ телепроект «Кафт» паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы». Ныртӕккӕ мах фендзыстӕм хауӕнтӕ. Уый размӕ уыдысты ӕвзарӕн туртӕ, ныр та сты хауӕнтӕ, бакӕсӕм сӕм, куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр уыдзӕнис, зындӕр уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ фондз адӕймагӕй хъуамӕ ахауа нӕ дарддӕр хизы дыууӕ адӕймагы проектмӕ, фӕлӕ уалмӕ тынг цымыдис кӕны нӕ хайадистӕ ныр куыд сты цӕттӕ сӕ ахизыны размӕ, сӕ кафты размӕ, уымӕ бакӕсӕм, уымӕн ӕмӕ чи сӕ тыхсгӕ кӕны, чи йӕхи цӕттӕ кӕны цыдӕрхуызон, ӕмӕ сӕм бакӕсӕм, бакӕсӕм, рухс, рухс кӕм и, рухс дӕр сын ссудзӕм. Куыд стут, куыд цӕттӕ стут? Чи, чи уӕ у, куыд дӕ цӕттӕ? Куыд цӕттӕ дӕ? Тынг, уый хорз у. Уый хорз, куыд цӕттӕ дӕ? Тынг хорз. Тынг адон та цы сты, цӕмӕ дӕ хъӕуынц? Адон сты дидингуытӕ мӕнӕ хъӕуынц нӕ кафты. Кафты. Тынг хорз, куыд ын афтӕ мӕ дӕр сты рӕсугъд конд, рӕсугъд дарӕсы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр диссӕгтӕ уыдзӕнис. Мидӕмӕ дӕр бакӕсӕм, фенӕм нӕ зал гыццыл иуырдӕм ахизӕм ӕмӕ ауадз. Иу-иумӕ зӕгъӕм, куыд кафдзыстут абон? Фенӕм сӕ. Куыд? Ӕмдзӕгъд дӕр кӕнынц кӕрӕдзийӕн, уый хорз у. Ӕмӕ мах бахизӕм студимӕ, студимӕ бахизӕм ӕмӕ фенӕм, студи та куыд цӕттӕ у, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ абон мах сӕрмагондӕй сценӕ дӕр цӕттӕ кодтам, цӕмӕй рухсӕй ӕндӕрӕй иуылдӕр уый куыд ӕмбӕлы, ахӕм. Ам та ис, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй не студи. Ам сты нӕ ӕрбацыдысты нӕм уазджытӕ дӕр, фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр ацы студийы чи ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕрхонгӕнджытӕ. Уымӕн ӕмӕ Сусу рухс мын ӕмродӕт жюримӕ. Ӕмӕ та базонгӕм ногӕй та базонгӕм нӕ кӕд сӕ чидӕр нӕ федтон нырмӕ, уӕд уын сӕ ногӕй дзурын. Быценты Геннадий, куыд уыдзысты абон хабӕрттӕм? Хорз хабар. Абон дӕр хорз уыдзынӕ. Тынг хорз, тынг хорз, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тедеты Валентина, алчидӕр сӕ зоны, фӕлӕ мӕ ногӕй фӕнды Гугутишвили Медея ӕмӕ Ӕлборты Гемир. Ӕвӕццӕгӕн абон дӕр карз уыдзысты нӕ тӕрхонгӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр дзы нӕй, уымӕн ӕмӕ у конкурс, сты халӕнтӕ ӕмӕ чидӕр хъуамӕ ахиза ӕнӕмӕнгӕй дӕр дарддӕр нӕ проекттӕм. Тынг хорз, тынг хорз. Уыдон ӕддейӕ ма махмӕ ис хореографтӕ, кафтамонджытӕ, кӕд уын сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтой композицитӕ, кафты темӕтӕ цӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ мах уый размӕ кастыстӕм, знон ӕндӕрӕбон сӕ федтам ӕмӕ сты тынг цымыдисон. Ис нӕм дыууӕ темӕ, абон алы хореограф, алы командӕ дӕр хъуамӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кӕна дыууӕ темӕйыл кафт. Уарзондзинад ӕмӕ хӕст. Дыууӕ темӕ дӕр сты зындгонд, уарзт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр ӕмбары, ӕмӕ хӕстонӕн зындгонд у, хъыгагӕн, махӕн алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ нӕ фӕнды фенын, нӕ хореографтӕ цы бацӕттӕ кодтой, куыд цымыдисон уыдзыстӕм. Нӕ хореографтӕ стӕм Сарахъоты Жаннӕ, Хуыгаты Диана ӕмӕ Челӕхсаты Георгий. Фыццаг кӕй рахонӕм, ӕмдзӕгъдгойтмӕ ӕмдзӕгъд дӕр райхъуыстис, ӕвӕццӕгӕн афтӕ тыхсынц ӕмӕ сӕ бон ӕмдзӕгъд кӕнын дӕр нӕу. Фӕлӕ кӕй ракӕнӕм фыццаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд фӕзӕгъынц, сылгоймӕгтӕ уымӕ размӕ хизӕт, фӕлӕ ныр та бакӕндзыстӕм ӕмӕ нӕлгоймаг рахиздзӕнис фыццаг нӕ хореографтӕй, уый та у Челӕхсаты Георгий ӕмӕ Георгимӕ бакӕсӕм, цы бацӕттӕ кодтам. Иу хатт ма йӕ дзурын. Карз тох ацӕудзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг бынат, разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы 100 000 сомы. Ӕмӕ бакӕсӕм нӕ конкурсанттӕм, сӕхи куыд равдисдзысты. Фондз адӕймагӕй хауы ӕртӕ ӕмӕ дарддӕр та проекты хизы размӕ цӕуы дыууӕ адӕймагӕн. Бакӕсӕм, Челӕхсаты Георги цы бацӕттӕ кодтам. Дыууӕ код бацӕттӕ кодтам иуджы хӕсты темӕ Фӕстаг нын цъус ис мӕ бирӕ куыстам, бон ӕртӕ сахатта дойы фылдӕр. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты, способнитӕ сты, талантливитӕ сты, сӕ разы сызадача лӕвдис. И сыххӕст кодтой на 90%. Нӕ ахуыргӕнӕг равзӕрстой сӕ базонынӕн куыд цӕттӕ кӕнынмӕ. Мӕ зӕрдӕм фӕсыди Джаху. Ну, иуӕй хӕттыты уыдис, куы нӕ бамбӕрстай кафты, фӕлӕ афтӕ гыццыл рӕстӕг куы уӕдӕй бамбарджын. Чи уыди? Музыка нӕ бамбӕрстай. Ӕмӕ иуӕд чи уыди? Райдыдтон кафын, уӕд сӕрӕй взӕр кафтыстӕм, фӕлӕ райдыдтон скафын. Сӕрӕй дын куы вӕрдта кафт, уӕдӕй нырма не мбӕрстам, фӕлӕ стӕй дарддӕрӕй райдыдтам ӕмбарын, тынг цымыдисонӕй кафыдыстӕм. Хореографты куы равзӕрстам, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон, цуанӕджын, фӕлӕ цымыдис. Ну, вот, допустим, ты дӕ жюрийы бынаты, уӕд Уӕд хуыздӕр Тынг хорз бакуыстам сывӕллӕттимӕ, бацӕттӕ кодтам. Сват сӕхи дӕр тынг фӕнды сӕхи фенын кӕнын. Надеюсь, что адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фӕсаджын ис сӕрыстырӕй. Мах федтам ныр ирон рӕсугъд кафт, мах федтам уарзондзинады темӕйыл кафт, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисонӕй равдыстой сӕхи, ӕмӕ мах сӕ уый фӕстӕ сымах зӕгъдзыстут уӕ хъуыдытӕ фӕстӕдӕр, фӕлӕ уал ныр бакӕсӕм ӕндӕр темӕмӕ хӕст. Уым та куыд равдисдзысты, уӕд сӕ темӕ куыд райхалдзысты, уый у цымыдисон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр цымыдис кӕны, ӕмӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йе ныр цветӕм уыдис тынг цымыдисон ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕцӕгӕйдӕр кафты мидӕг уыдис тынг стыр ӕнкъарӕнтӕ радӕттой. Ӕнкъарӕнтӕ дзы уыдис, кӕд уын бӕрӕг уыдысты ӕмӕ йӕ тынг лыстӕггай радӕтта темӕ хӕст. Ӕмӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц? Фыццаг кафтӕй дӕр ӕмӕ дыккаг кафтыл дӕр адзурӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах тӕрхон нӕ кӕнӕм кафтӕн, уымӕн хореография куыст бакодта, сывӕрдта, фӕлӕ сывӕллӕттӕ иу дӕр йӕхи куыд равдыста, иннӕ дӕр куыд равдыста. Нӕ бон сӕ ракӕнӕм ардӕм. Ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ сӕ куыст бакодтой 100%. Ӕртӕккӕ сӕ иугай зӕгъдзыстӕм сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ, цӕмӕй сӕ сымах дӕр уӕхимӕ банысан кӕнат. Ноджыдӕр ма зӕгъӕм, уӕ нӕмттӕ, уӕ ном, мыггаг. Дудойты Ацӕмӕз. Дудойты Ацӕмӕз. Багаты Аманда. Багаты Аманда. Джиголаты Азӕмӕт. Джиголаты Азӕмӕт ӕмӕ Багаты Арина. Багаты Арина. Нӕ? Тынг хорз. Хофтӕ равдыстой нын дыууӕ темӕ: уарзондзинад ӕмӕ хӕст. Дыууӕ дӕр дысты тынг рӕсугъд, тынг аив, тынг ирдӕй радӕттой. Цыппар хайадисӕгӕй хъуамӕ дарддӕр ахиза дыууӕ. Дыууӕ хайадисӕгы, кӕцы хизы ӕрдӕгфиналмӕ. Нӕй мӕ фӕнды адзурын композициты тыххӕй. Уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй радзурат, цы сӕвӕрдта, куыд уыдис, куыд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис иумӕйагӕй мӕ фӕнды базонун ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ ноджыдӕр зӕгъат ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр феной мӕ нӕм кӕй ис, ахӕм фӕсивӕд Георгийы кой кӕнын фыццаджыдӕр ӕмӕ ахӕм композицитӕ кӕй ӕвӕры. Мӕ сӕрмагондӕй та кафты кӕй исы хайад, уый у тынг хорз. Геннадий. Хорз уыди. Фыццаг кафт дӕр хорз уыди мӕ дыккаг дӕр, фӕлӕ дыккаг цъус болет дӕр уыди. Афтӕ адӕймагӕн тынг фӕхуыд уыди. Ӕвӕццӕгӕн иу нӕ сахуыр стӕм, мӕнӕ Къоста стихтӕм гӕсгӕ додтой, ори кӕмӕн ӕххӕст, мӕн дӕр. Мӕн нӕ тынгдӕр уай, чем иннӕ афтӕ хъӕлдзӕгдзинадыл, уарзондзинадыл кӕнӕн ахӕм цыдӕр вариант. Дыккаг постановкӕ дӕр уыди тынг цымыдисон. Хорз рауади. Стыр бузныг ӕнӕ Боготы чызгӕн, стыр бузныг дӕуӕн, Гиголаев. Иуылдӕр ды дӕр офтӕ ӕмӕ ды дӕр офтӕ чызг. Алчидӕр уыди зӕгъ. Мӕнӕ тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Просто, просто зоныс, куыд ну, Георгий йӕхӕдӕг дӕр зоны, гыццыл мафтӕй мад, мад образ тынг равдыста, мад. Цъус афтӕ удгасдзинад ма дзы гыццыл барын карджины кард, фӕлӕ гыццыл афтӕ йӕхи мидӕг гыццыл хъуамӕ бахизат йӕхи мидӕг. Шетемайы мидӕг ӕвӕрди, хӕй мидӕг хъуамӕ бахизат. Уӕлдай хорз. Гоша ӕви единственный минус чиз. Иуылдӕр тынг раргом кодтой, сӕ разы сыхас уыди, уый тынг хорз раргом кодтой. Ерын тынг зын у сӕмӕ уыдоны хсӕн искӕй равзары чызджытӕ, лӕппутӕ, иуылдӕр тынг хорз уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, фӕлӕ конкурс у конкурс. Бар мын раттут ӕмӕ цӕмӕй дыккаг уӕддӕр фыццаг уыдис рӕсугъддзинад равдыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рӕсугъд. Мӕнмӕ фыццаг кафт афтӕ дӕр фӕкастис, уымӕ Давид Сослан ӕмӕ Тамара кӕдон уыдысты, хӕудон цымӕ кафынц, афтӕ дӕр мӕм фӕкастис. Мӕн ӕвиппайды мӕ куыддӕр уыцырдӕм ахаста мӕ диссаг уыдис. Дыккаг кафт куыддӕр махӕн ӕввахсдӕр у. Ну, уӕддӕр, хъыгагӕн. Дӕ хъуыды мын зӕгъ. Зӕрдӕмӕ фӕсадысты дӕр. Дыккаг кафт даже мӕстӕстӕгтӕ ракодтон хӕсты рӕстӕджы аскъуыддӕгтӕ уже лӕгӕй хаты. Федта ускъуыддӕгтӕ ӕмӕ лӕджы зӕрдӕ суынгӕг и. Сӕ бирӕ тынг дзӕбӕхӕй фенын кодтой. Молодчина вот девочка тынг дзӕбӕх роль ахъазыдис. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хореограф Георгий, кӕцы фӕцӕттӕ кодта ацы дыууӕ композици, ӕмӕ Георгий дӕ хъуыды зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн дӕ ӕндӕр дӕ хъуыды ахсджиаг уыдзӕнис, куыдфӕнды куы, цасфӕнды ма катай кӕнӕм, уӕддӕр хъуамӕ дыууӕ адӕймаг дарддӕр ахиза. Иннӕ дыууӕйы никуыдӕм не ппарӕм, уыдон дӕр немӕ уыдзысты дарддӕр, тынг бирӕ сӕ уарздзыстӕм, мӕ чи уыдзысты. Дарддӕр дӕр нӕм ис цыдӕр плӕнттӕ кафты, уым дӕр сӕ дарддӕр бакӕндзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Иу мын куыд загъта, ӕз дам, ӕз дам мӕ фервӕзун еттон, дам, хаугӕ нӕй. Ахӕм хайадисӕг дӕр уыди. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы равзарын дыууӕ хайадисӕгы. Георгий, дӕ хъуыды ма мын зӕгъ. Иууылдӕр тынг хорз сты, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, способны, талантливы. Алчидӕр сын рӕсугъд цы нӕ фӕндис фенын кӕнын. Иууылдӕр сӕ ныууадзут. Иууылдӕр, дам, сӕ ныууадзут. Нӕ, нӕ сӕ уадзӕм иууылдӕр, уӕд куыд? Стӕй 100 000 сумӕн та куыд кӕнӕм? Нӕ телекӕсджытӕ кӕд исчи афтӕ зӕгъынмӕ хъавы, уымӕ мӕнӕ мӕ бон у мӕ сӕ алкӕмӕн дӕр фӕйнӕ 100 000 сум раттон, табуафси мӕ сӕ иууылдӕр ныууадздзыстӕм ӕмӕ иууылдӕр уыдзысты фыццаг бынӕтты. Дыууӕ ном мын ныффыссут ӕмӕ мӕ раттут, ме мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Ам та ис Дарддӕр чи ахиздзӕнис, уыдоны нӕмттӕ ӕмӕ мыггӕгтӕ. Иу, дыууӕ ӕмӕ афтид кусыв. Дыууӕ фарс дӕр иумӕ загътой сӕ хъуыды. Уыдон сты Боготӕй дыууӕ стут. Уӕд уал мыггаг зӕгъдзынӕн иронау. Багаты Аманда хизы дарддӕр. Ӕмӕ Джиголаты Азӕмӕт. Тынг рӕсугъд равдыстат сымах уӕхи. Конкурс у конкурсы иу хатмӕ дзурын, чидӕр дарддӕр ахиздзӕн, чидӕр та баззайдзӕнис. Мын ӕз дун дӕхӕдӕг афтӕ нӕ загътай. Ӕз дам фервӕзун, сымахӕй дам фервӕзун ӕддӕмӕ дам, кӕдӕм фӕндӕр хаудзынӕн. Стыр бузныг, кӕй уыдтӕ проекты. Тынг равдыстат ӕмӕ сын дзӕбӕх ӕмдзӕгъда кӕнӕм, стыр бузныг. Ды уыдтӕ тынг рӕсугъд абон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хо, фӕлӕ конкурс цы бакӕнӕм? Дарддӕр бакӕсӕм Санахъоты Жанна та цы бацӕттӕ кодта ӕмӕ уыдонӕй та чи ахаудзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Санахъоты Жаннӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ зонын, уый дӕр бацӕттӕ кодта тынг цымыдисон композицитӕ ӕмӕ сты уарзт ӕмӕ тох. Дыууӕ кафты сты ӕмӕ сӕм бакӕсӕм иумӕ. Сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты диссаг, тынг, куыд ӕй зӕгъон, талантливый ӕмӕ сӕ тынг фӕнды кафын, тынг сӕ фӕнды нӕуӕг базоной, тынг сӕ фӕнды ацы проекты хайад исой. Встали, стадыстӕм, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, вздох, раз, два, три, бафынӕй стут уже. Потом, когда уже действие вот второе у вас идет с рукой, ум немножко к друг другу, вы еще сглаживаете вот этот ваш интервал. Хорошо. Приготовились. И раз, два, раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз. Бафынӕй дӕ. Махӕн нӕ ахуыргӕнӕг уыди тынг карз, фӕлӕ йӕм хъуыстам ӕмӕ дзӕх кафт сӕвӕрдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕй хуыздӕр кафт сӕвӕрдта нӕ ахуыргӕнӕг. Два гыццылджы схема разына, ни моса ни къамкайте движение, бахӕццӕ дӕ урд дыууӕмӕ хардӕм. Дыууӕмӕ вот. Два, один и ардӕм хорошо. Иу мӕ иу та четко диагональ уходит вот сюда. Джагол мӕ бузныг фӕнды зӕгъын Санахъоты Жаннӕн, джах ахуыргӕнӕг у. Кӕд-иу ӕй нӕ равдӕлдис, уӕддӕр-иу нӕм ӕрбацыдис, мӕ-иу нын фӕамыдта, мӕ зӕрдӕ тынг барухс и. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ строгий хабӕрттӕй дӕр не обошлось. Частотӕм кастысты, охстой, шы хъӕуы, куыд хъӕуы. Сюжетон кафт зын у, уый тыххӕй мӕ хайадисӕгӕй кӕм хореографион ӕмӕ ма ноджы актерский дӕр подача дӕр хъуамӕ уа стыр. Мӕ сын уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕуӕгдӕр у. Ацы направлени у лӕмӕгъ. Уый тыххӕй мӕ нӕй нӕм, куыддӕр уыцы направлени нын нӕу развиты. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти сывӕллӕттӕн дӕр у стыр стыр опыт. Эту часть музыки, которую ты должна была идти в этот, сюда, могила там. Вот ты встаешь, повернешься, вот поднимаешься и уже действие. Хъавджы гыццылтӕ тыхтӕ равдисын, цӕмӕй дарддӕр ахизой проектмӕ. Вот красиво, вот за ручку, и моя уложила вот, локоть приподнятый. Значит, ты не залазишь, вот, и чтобы вас было видно, вот немножечко, вот, пол оборота, повыше, вот, локоть. Сывӕллон нӕу Сабина, нӕ гхы хӕстыл на локоть, вот, приподними локоть, плечи, вот, крась, вот, гордо, по шавам, вот, все. Мӕ зӕрдӕ мын дыууӕ дӕр тынг бауынгӕг кодтой ӕмӕ кӕд ӕй сценӕйыл дӕр афтӕ равдисӕм, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ жюрийы зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцӕудзыстӕм. Уый тыххӕй ма ахӕм кӕфтытӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ бацӕудзысты. Тынг райгонд сӕ дӕн рацӕггӕ. Нӕ кӕфтыты мидӕг ис алцыдӕр уарзондзинад, исчи хӕстон тематикӕ, исчи сӕстыг, исчи хъуыды. Мӕ фӕндыди мӕджы уд равдисой. Уд, сӕстытӕ, зӕрдӕ. Кӕй мӕ фӕндыди. Репетицияты дӕр тынг фӕлладыстӕм. Вот ты вестник победы, вот рахастӕмӕ слӕууал, вот лицо, раз, два, и с правой, раз, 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 ӕрзилӕй, ӕрбасӕттӕ и сюда, и гордо, раз, вот сӕр. Санахъоты Жаннаны кӕфтытӕ сӕвӕрдтой, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, джах кӕфтытӕ йын сты, мимикъа, алцыдӕр ын ис. Ацы проекты дарддӕр ахицджысты Мӕлдзыгаты Аслан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ лӕппуйы ахизджытӕм ӕз ӕмӕ Уый фондзӕй дӕумӕ гӕсгӕ чи ахизы? Ӕз. Кто? Алан. Дыууӕ кӕхизӕуи зонын, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ ӕз мӕ Альбина кӕхизыстӕм. Хуидджиношы проекты мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕ мама. О, куыд зын у хӕлӕрттӕ сафын, куыд зын у, куы аивгъуыйой, уӕд ӕххӕстӕй сӕ нӕ батавӕм нӕ уарзтӕй, нӕ фӕзонынц нӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ. О, куыд зын у хӕларӕн ныгӕнын, ахуыссы нӕ зӕрдӕйы цырагъ. Нӕй, нӕ амард, нӕй мӕлӕт хӕларӕн, уый цӕры, фӕлӕ нал вӕййы нӕ фарсмӕ. Нӕй мӕлӕт зынаргъ хӕларӕн, ма кӕут, куы ацӕуа, уӕддӕр. бакӕсӕм дарддӕр, цы бацӕттӕ кодта уарзондзинад темӕ равдыста ӕмӕ дзӕудис хӕсты, хӕсты кой дӕр дзӕудис, куыддӕр ӕнкъардгомау, хӕст нӕ, ӕнкъардгомау уыдис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хӕста тынг уӕззау уыдзӕнис мӕм афтӕ кӕсы хӕсты темӕ кӕцы у, уый, ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕнис Санахъоты Жаннӕйы командӕ та чи хизы дарддӕр ӕрдӕгфиналмӕ. Ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Уӕртӕнӕн зиуӕттӕ хуссары. Уыдон сӕ фысым буц дары. Еу ис мӕ разӕй чи рхӕсса. Уый мӕн мӕ къӕхтӕ рацӕва. Хистӕры разӕй чи рцӕуа. Уый у йӕ усӕн раппӕла. Цӕй ма лӕппутӕ бавнала. Ӕмӕ сын иу хатт дӕр ма сӕ нӕмттӕ ӕмӕ сӕ мыггӕгтӕ базонӕм, ӕмдзӕхдӕр сын акӕнӕм. Бестауты Альбинӕ. Бестауты Альбинӕ. Бестауты Альбинӕ. Тедеты Илона. Тедеты Илона. Ӕлборты Сабинӕ. Ӕлборты Сабинӕ. Уанеты Алан. Уанеты Алан. Мӕлдзыгаты Аслан. Мӕлдзыгаты Аслан. Нырмӕ фӕнды базонын уӕ хъуыдытӕ, цы хъуыды кӕнут, куыд радӕттой сӕ кафт, сӕ хореограф сын цы зӕгъынмӕ хъавдис кафджыты уылты, уый кафджытӕ радӕттой ӕви нӕ, куыд сын бантыстис ӕмӕ сӕ кӕмӕн куыд бантыстис, уый мӕ фӕнды базонын. Геннадий, кӕд гӕнӕн ис, уӕд фыццаг дӕ у. Дыууӕ постановкӕ дӕр уыдысты тынг хорз. Фыццаг постановкӕ дӕр кофтӕ не мидис йӕхи бынаты бадти. Дыккаг кофт лӕг мӕнӕ лично уыди тынг зын. Фӕхатыдтӕн тынг бирӕ цыдӕр. Мӕнӕ схӕст рӕстӕджы. Сыдӕр сыди, сы дудгӕмунтӕ сыди. Шал сылгоймаг ашы дудгӕмунтӕ баййӕфта, шал бинонтӕ. Короче, мӕнӕн уыди тынг зын, фӕлӕ йӕ йӕ постановкӕ уыди тыхджын дзӕбӕх. Иуылдӕр чызгӕ лӕппуйӕ иуылдӕр сты образы, тынг образы бацыдысты мӕ мӕнӕн лично. С одной стороны, короче, хорз уыди, Оскофтыл мӕнӕн бирӕ зонын мӕ бон нӕ. Емир, дӕ хъуыды нын зӕгъ, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ хайадисттӕ, куыд равдыстой сӕхи? Дыккаг кафты бӕрӕг уыдис ӕмӕ хореограф кӕй хъавыди зӕгъынмӕ, уома уӕлахиз нӕм ӕрцыдис, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм хуызы. Уӕлахиз нӕм ссыди, фӕлӕ страуром. Естественно, бирӕ хъуыди. Мӕнӕ ма гыццыл чызг Абурова фӕсо, исӕстикты дӕр ныхкалди асӕхтоса. Молодцы. Жанна, дӕумӕ гӕсгӕ та куыд сӕ чи куыд равдыста сӕхи? Зӕгъгӕ, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ зынаргъ лӕппутӕ мӕ чызджытӕ, уӕхи равдыстат тынг хорз, даже репетицийӕ куыд уыди, уымӕй хуыздӕр. Тынг рӕсугъд стут, тынг талантливыйтӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, кӕй равзарой, уыдонӕн дӕр, кӕй нӕ равзарой, уый ницы хайад хӕссы. Уӕ сӕрды хорзӕхтӕ мӕ хайад кӕй райстат ацы проекты, уый. Молодцы. Эрин мӕнӕ ин Значит, Ирыстонӕ махӕн мӕнӕ ин ис Ирыстоны куы кӕнӕм мӕнӕ кӕм сӕрӕм, уым ис нӕ бон у мӕ постановкӕ дӕр сӕвӕрӕм, нӕ бон не надон сты, нырма профессионалтӕ не сты. Фӕлӕ мӕнӕ ин шы федтам мах, уый на уровне профессионалон уровень мӕ схизы. Мӕ ахӕмӕн дӕр исты праздник ма куы допустим, алкӕмӕ дӕр хауи, уӕд нӕхи нын бауазӕд, нӕхи мӕнӕ исчи вӕргӕ дӕ чи скӕна, ӕвдисгӕ дӕ чи ракӕна, мӕ каддӕр кӕмӕн искӕнӕм, уый адӕм махмӕ ис, искӕри. Истӕ мӕнӕ мӕнӕ фадат фӕзынди, мӕ айр ма цъус рӕстӕг у. Енам цъус ма сокудаид, мӕ фылдӕр рӕстӕг куыдаид. Уӕд ӕз ӕнхъӕлмӕ, ӕз уверен дӕн, Гемир куыд хъуыды кӕныс, то ам гӕнӕн и мӕнуджы фӕлдӕсыдӕр дӕр сараза, декорацитӕ рывӕрай, ис ӕмӕ цымыдисонӕн баззайта. Медиа дӕ хъуыды дӕр мӕ фӕнды базонын, куыд куыд уыдис, мыййаджы кӕд искӕй хицӕн кӕныс хадистӕй? Зоныс куыд у, сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх сты, мӕ мӕнӕ дыууӕйы куы ныффыссӕм, уӕд мӕ зӕрдӕ фӕриссы, ростдзӕфгӕ, фӕнды мӕ маджы фылдӕр дӕр бафыссын. Мӕн адон мӕ фӕнды бахатын мӕнӕ фӕсивӕдмӕ. Мӕнӕ основной мӕнӕ сты Алан, ды дӕр мӕ ды дӕр лӕппутӕ. Ну, махӕн Ирыстоны кафт, кафт мӕ зарддӕр основной нагрузка сӕ нӕлгоймӕгтыл. Мӕ мах нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр куы нӕ зоним, уӕд цы кӕнӕм ас хъуыддаги мидӕг. Уӕд махӕн нӕ хъуыддаг у тынг ӕвзӕр, наивад тынг фӕстӕмӕ сӕвджӕнимӕ. Лӕгъстӕ кӕныс махӕн мӕнӕ дыууӕ дӕр. Ас хъуыддаг ахаудта, нахаудта, бахаудта, нӕ бахаудта, ма ныууазт ас хъуыддаг. Аразутӕ кӕрун уомӕн ӕма хсачи кузи бакусат хсау. Мохта мӕнӕ мӕ нӕ къӕбӕр бакусчистӕм, мӕ спокойно фенӕ кӕнджистӕм, мӕ ма ныууазут ас хъуыддаг кӕрунмӕ. Дӕчистӕ сӕм. Хорзирӕттӕ урӕттӕ хсау ма ныууазут, ды дӕр мӕн астӕггаг чызг, мӕнӕн Ерин нӕ бомбӕрстон, айдӕр хъуыди конкурсы ныффыссын, ту нӕ астӕггаг. Хъуыдыйӕ. Хорзау. Хорз бамбӕрстон ӕй. Фӕлӕ ма ныууазут сымах дӕр, девочки, ма йын ныууазут аскъуыдта. Кусут ыл, нӕ Ирыстоны размӕ кӕнӕм. Дӕр дзы ницы гӕнӕн и. Уӕдӕ дын ӕркӕсӕм, цы нӕм ӕрбарвыстой, бӕлӕттӕ нын цы ӕрбахастой, фыстӕг нын ӕрбахаста бӕлон, ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм. Иу, дыууӕ, окӕс. Иу дзырдӕй, дыууӕ дӕр лӕууынц мӕ фарсмӕ. Ӕлборты Сабина ӕмӕ Уаниты Алан. Цы кӕнӕм конкурс у конкурс, ӕмдзӕхдзын кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕхи равдыстой, куыд ӕмбӕл, афтӕ. Мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты иууылдӕр, куыд алкӕмӕн дӕр, афтӕ, фӕлӕ цы бакӕнӕм? Дарддӕр уӕ кафт куыд нӕ ныууадзат, афтӕ дарддӕр уӕ хъӕуы кусын, архайын, конкурсы дӕр уыдзӕнис, ансамблты дӕр бирӕ ис ӕмӕ уӕхи ӕвдисдзыстут, тынг уыдыстут. Уӕдӕ мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ проект. Нырмӕ федтам дыууӕ хореограф сӕхи равдыстой, сӕ кафтӕ равдыстой, сты тынг цымыдисон. Ӕмӕ ныр та бакӕсӕм ӕртыккаг хореографмӕ, Хуыгаты Дианамӕ, кӕцы бацӕттӕ кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ темӕйы, уарзондзинад ӕмӕ хӕст. Цы нын бацӕттӕ кодта Диана? Куыд равдисдзысты сӕхи хайадисджытӕ? Ӕмӕ уыдонӕй та чи ахиздзӕнис, базондзыстӕм ӕй ныртӕккӕ, фӕлӕ уал мах иумӕ нӕ телекӕсджытӕ бакӕсӕм Хуыгаты Дианайы ӕвӕрд композицитӕм. Иу къуыримӕ хъуамӕ сӕвӕрдтаиккам мах уарзондзинады кафт дӕр, уарзондзинады темӕ дӕр ӕмӕ хӕсты темӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ дӕр сӕхи рдыгонау сты зын, фӕлӕ нӕ бон сси ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон сси, уый мах сарӕзтам. Мӕн афтӕ куы скӕсыс, мӕн афтӕ уӕлӕмӕ уӕ сӕртӕ куы сӕрмӕстӕй дыккаг фразочек фӕймайау. Именно Нет, честно, бокер, бокер. Ӕз тынг цымыдисӕй цыдтӕн ацы проектмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ ӕппынтынг та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд мӕ хореограф, кӕцы мын бацамыдта бирӕ ног цыдӕртӕ. Куыргӕпп кӕнын байдауыс, куыргӕпп кӕныс. Уӕдӕй фӕтӕрсын кӕн, афтӕ куыргӕпп кӕныс. Уӕдгӕ, бакӕс, бакӕс, бакӕс. Адӕймаджы дӕр афтӕ фӕтарст ӕмӕ фӕстӕмӕ агӕпп кӕн. Хорз? Ихуат ма, давай сӕрӕй ма ихуат, ихуат. Фильмӕн нӕ уыди, уый ногӕй-ногӕй арӕзтон, мӕнмӕ хореограф ӕххуыс кодта. Обычно бирӕ кафӕн, фӕлӕ ам шейд кӕны, уый мӕ зӕрдӕмӕ ноджы тынгдӕр ссыд. Уӕлдай зындӕр уыди мӕнӕн саразын хӕстон тематикӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ хӕст адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ скъахта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй хӕстыл хъуыды кӕна, фӕлӕ нӕ ӕз ӕй куыд ӕнкъардтон, афтӕ йӕ сарӕзтон, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр банкъардтой мӕ рацыди хорз. Вадим, ды дӕр афтӕ. Уӕддӕр не уверен разы. Раз, два, три, четыре, фӕстаг дыууӕ восьмеркӕйы. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз. Дӕхи, ой, афтӕ Четыре, пять, шесть. Уверенно, да что чызгомимӕ, куы бакаст адӕмналимӕ. Да шестынгос хъуамӕ фенын кӕна. Уверенно, не уверенно саразын байдау сӕ. Афтӕ дӕ къух куыддӕр афтӕ. Раз, мӕсты, именно, дариу хӕс. Уарзондзинады мидӕг тынг зын мын уыдис йӕ равдисӕн, йӕ куыст уыди тынг зын, фӕлӕ уӕддӕр сарӕзтам нӕ хореографимӕ. Ӕз дӕ созы кофын, фӕлӕ нохӕм репетициотӕ никуы уыди. Ирин куыд куыстом, уфтӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр кусджыстӕм тынгдӕрӕй-тынгдӕрмӕ, Олходдӕр уыдамӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕнджыстӕм нӕ куывтой. Куыд федтам, афтӕмӕй лӕппутӕ къӕбдзыхӕй баззадысты. Иу чызг дӕр алыгъди ӕмӕ иннӕ чызг дӕр алыгъдис. Сӕ дидингуытӕ ныууагътой афтӕмӕй сӕ сисынӕн, мӕхицӕн, уӕддӕр никӕй хъӕуынц. Фӕлӕ мах дарддӕр бакӕсӕм дыккаг темӕмӕ хӕст. Хӕсты темӕмӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым дӕр цымыдисон уыдзӕнис. Куыддӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕуди, зӕгъын, дыууӕ дидинӕг сты ӕмӕ сӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕн куы раттин, кӕд гӕнӕн сӕ мын рухс радӕттут ӕмӕ сӕ цы ныууагътой, уыдон. Аха. Уый райдайӕн иннӕ хатт та удыгас дидинджытӕ. Бакӕсӕм иннӕ темӕмӕ, куыд цы нын бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕхи куыд равдисдзысты хайадисджытӕм. О Уастырджи, табу та дын кӕнӕм! Нӕ кӕстӕртӕн цӕстуарзон арфӕ ракӕн! Дӕумӕ кувӕг, дӕуӕй курӕг стӕм, Ирыстоны дӕ базыры бын бакӕн! Фыдӕй-фыртмӕ нын адджын у дӕ ном, Нӕ номӕй та дӕ рӕсугъд зӕрдӕ райӕд. Куы фӕдзурыс Хуыцауимӕ ӕргом, Ирон лӕг-иу дӕ худгӕ цӕстыл уайӕд. Фӕндыры зӕлтӕ ивылӕнт нӕ Ирыл, Кӕстӕр куыд кӕна хистӕрӕн ӕгъдау. Кӕнӕд фӕндаг нӕ Ирыстон мӕ риуыл, Нӕ йын кӕнын мӕ зӕрдӕ дӕр ӕвгъау. Мӕ райгуырӕн зӕхх царды уызӕг хонын, Мӕ уарзт зӕгъын нӕ бауыдзӕн дзырдтӕй, Фӕлӕ бӕлвырдӕй иунӕг хъуыддаг зонын: Фӕцӕрын мын ӕнӕ Ирыстон нӕй. Ирон удварн, ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон кафт ныр ӕвдыст ӕрцыдис ам. Кӕсут телепроект Кафтмӕ ӕмӕ уындзыстут ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон удварн. Хайадистӕ сты ам. Фондз адӕймагӕй хъуамӕ равзарӕм дыууӕйы, кӕцытӕ дарддӕр ахиздзысты проекты. Фӕлӕ уал иу хатт ма базонӕм, чи сты. Дӕ ном дӕ мыггаг? Тедеты Аделинӕ. Тедеты Аделинӕ. Зӕгъойты Арсӕмӕг. Зӕгъойты Арсӕмӕг. Пухаты Хетӕг. Пухаты Хетӕг. Джиоты Вадим. Джиоты Вадим, цӕмӕ мыл хъӕр кӕныс? Джабиты Алина. Джабиты Алина. Тынг хорз, тынг хорз. Валентино, дӕ хъуыды мын зӕгъ. Тынг хорз, нӕ хореографтӕ тынг хорз кусынц. Мӕ зӕрдӕ сӕ тынг райы. Дисы, дисы дӕр бафтыдтӕн, вообще молодцы. Диана дӕр иуылдӕр. Ну, ахӕм постановкӕтӕ мӕнӕ ирын сӕвӕрдтой. Уыдӕттӕ у нас уже не практикуются вообще. Вӕрӕм стандартный кафтытӕ, все, фӕлӕ сюжет сӕмӕ ахӕм хъуыды радтай, мӕ джарт ис фӕзына. Уый тынг стыр нысаниуӕг и абон нӕ аивадмӕ ногдзинӕдтӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Иуылдӕр тынг хорз, тынг зын хӕс лӕвӕрд и нӕ разы, цӕмӕй рахицӕн кӕной. Мӕ иуылдӕр тынг хорз уыдысты. Фӕлӕ ӕз фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ тынг рагӕй мӕ цӕст рывӕрдтон мӕнӕ Джиоты Вадимыл, гыццылӕй фӕстӕмӕ хатын. Йӕ зӕрдӕ тынг тырны ацы хъуыддаджы ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын тыстытӕ уардги фӕстӕмӕ дӕр. Фыццагад нӕ проекты комкоммӕ ном загъдӕуыди. Хъуыды тӕрхонджытӕ загътой, вӕццӕгӕн фыццаг хъуыды ӕмбӕрстгонд у, фӕлӕ иннӕтӕ цы зӕгъдзысты, нымоцин мо кӕн. Гемир, вӕццӕгӕн, ихотӕрмӕ зӕгъын, мӕнӕ ног хуызы куы дӕттӕм нӕ кафты, не гъдау, уӕд вӕццӕгӕн фӕсивӕдӕн дӕр ӕмбӕрстгонддӕр уыдзӕнис, цы зӕгъынмӕ хъавӕм, ахӕм хуызтӕ куы дӕттӕм, уӕд. Ирын равдыстой сӕгирон ӕгъдау. Мӕ сын дарддӕр лӕггад кӕнын мӕ дзӕбӕхӕт дӕр сын хорз сты. Уый гӕнӕн нӕй мӕ Геннадий дӕр ма фӕндон. Уый мӕнӕ дыккаг кафт дыккаг кӕсы сӕвӕрдта Диана, уый мӕнӕ ерыны темӕмӕ дӕр гӕнӕн уыди мӕ сӕвӕрдта ис. Ерын сыссыди мӕнӕ мӕ 90 абониӕгты гӕнӕн уыди мӕ усы хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр дӕ бон уыди мӕ сӕвӕрдтой 100% зондто дӕ бон уыди. Йӕ ӕвӕрдтытӕ иуылдӕр бонджын, хъӕндзинадджынӕй иуылдӕр сты бонджын. Мӕ бонджын куы уайы, уӕд кафты мидӕг кафӕгӕн бонджын зинад куы уайы, хъӕздыг куы уа кафты мидӕг, уӕд кафт йӕхӕдӕг дӕр хъӕздыг сӕ. Мӕ хам рауади не то что ӕвӕрд кафджытӕ хорз кафджытӕ сты иуылдӕр, фӕлӕ ӕвӕрд дӕр хъӕздыгдзинад уыди мӕ кафджытӕ дӕр хъӕздыгдзинад, нац дыууӕимӕ баиу сты. Мӕ уд тыхджын рацыд. Ӕмӕ та иу, дыууӕ. Тагъддӕр ма нымай нӕ Иу дыууӕ. Размӕ кӕс. Ӕз ам Вадимы нӕ уынын. Исты Зӕгъойты Арсӕмӕг. Афтӕ Гӕххӕттыл фыст куы адыл хъӕуы, уӕд ныхӕстӕ ницы не сты. Уӕдӕ нӕ. Ӕмӕ Джиоты Вадим. Сымах стут проекты ӕрдӕгфиналмӕ ахызтыстут, арфӕ уын кӕнын. Ахызтыстут сымах. Гыццыл лӕг. Тынг хорз. Кӕд дӕ фӕнды исты зӕгъын? Тынг рӕсугъд кафыдыстут иууылдӕр, цӕмӕй ӕз уынат. Иууылдӕр! Иууылдӕр рӕсугъд уыдыстут. Рӕсугъд уыдыстут. Ӕмдзӕгъдмӕ кӕнӕм нӕ рӕсугъд, нӕ къаралевайӕн, нӕ паддзахусӕн, чызгӕн. Тынг уыдтӕн. Исты дӕ фӕнды зӕгъын, мыййаг кӕд бузныг ныхӕстӕ дӕр? Бузныг зӕрдӕгджынӕн. Мӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй фӕнды, фӕнды ирон булын, фӕлӕ тӕрхонгӕнджытӕ мӕнӕй хуыздӕр зыдтой. Исты фӕнды зӕгъын? Афтӕ сӕм бахудмӕ батайой. Тынг рӕсугъд сты иууылдӕр. Чи базадис, уыдон дӕр, чи ахаудысты, уыдон дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сын ноджыдӕр ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сты иууылдӕр рӕсугъд, уӕлдайдӕр та мӕнӕ проектмӕ куы кӕсай. Проектыл бӕрӕг у, ӕмӕ махмӕ, махӕн кӕй ис рӕсугъд сомбон, махӕн кӕй ис рӕсугъд фидӕн, уымӕн ӕмӕ нӕм кӕд ис ахӕм кӕстӕртӕ, ахӕм фӕсивӕд, уӕд махӕн нӕ аивад дӕр сӕфт нӕу, нӕ сомбон дӕр ӕмӕ нӕ фидӕн дӕр ӕмӕ нӕм ӕппындӕр сӕфт ницы нӕй. Мах стӕм ӕппӕты рӕсугъддӕр адӕм, ӕппӕты тынгдӕр, ӕппӕты гъдауджындӕр ӕмӕ кафтмӕ та рӕхсӕм тынг, тынг. Уый та бӕрӕг у нӕ проекты. Стыр бузныг, нолӕ тухӕнӕй мардзынӕн, стыр бузныг ӕмдзӕгъдимӕ, ӕмдзӕгъдимӕ, ӕмдзӕгъдимӕ. Уыйадыл фыццаг бон хауӕнтӕн фестӕм. Федтам ӕй, цы бацӕттӕ кодтой, сӕхи куыд равдыстой, дарддӕр чи ахызти проекты, чи тох кӕндзӕнис 100 000 сомыл. Дарддӕр нӕм нырма дыууӕ бон дыууӕ сабат ӕнхъӕлмӕ кӕсы хауӕнтӕ, уый фӕстӕ уыдзӕнис ӕрдӕгфинал. Ӕрдӕгфиналы ноджы цымыдисондӕр уыдзӕнис, уымӕн мӕ уым та уыдзӕнис ӕндӕр темӕтӕ. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нӕм розӕй тынг цымыдисон эфиртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фӕлӕ мӕн фӕнды фӕхонын нӕ хайадистӕ кӕдон ахызтысты ӕрдӕгфиналмӕ, цӕмӕй схизой мӕн ардӕм, сӕ иу дӕр фенӕм. Иу хатт ма сӕ фенӕм, иу хатт ма сыл ацин кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ иутӕ Джошырдге лӕт, иннӕтӕ Шырдге. Так, ӕввахсдӕр балӕут. Натали кастӕм мах та тагъд фембӕлдзыстӕм иннӕ сабат, уым уыдзӕнис дыккаг бон хауӕнтӕн ӕмӕ уым дӕр ис темӕтӕ, кӕцытӕ та нӕ хореографтӕ ӕвӕрдзысты. Стыр бузныг, кӕй нӕм кастыстут, стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр, сымахӕн та арфӕ кӕнын. Сымах ӕстут телепроект «Кафты». Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ хайадистимӕ иумӕ мах бузныг дзурӕм нӕ горӕты администрацийӕн, нӕ уыдонӕй нӕ проект гыццыл бынтон афтӕ тынг нӕ рауадаид. Дзурӕм ма бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр ахуырады министрадӕн, уыдоны фӕрцы рацыдис, рауадис нӕ проект, уыдон ӕххуысӕй. Ӕмӕ бузныг зӕгъӕм паддзахадон драмон театрӕн дӕр, кӕй нын радтой, цӕмӕй нӕ бынат, цӕмӕй дзы нӕ сывӕллӕттӕ репетици кӕной ӕмӕ абон афтӕ сӕхи равдыстой. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Уый адыл фестӕм абон нӕ эфир.